থকা মানুহবিলাকে 1 বিঘা মাটিৰ বিনিময়ত আমি 15,000 টকাকৈ কাউন্সিলত প্ৰিমিয়াম দি দিলোঁ। আচ্ছা, এই প্ৰিমিয়ামবিলাক দিয়াৰ পাছত কি হ'ব? প্ৰথমতে আমি একচনীয়া পট্টাহে আমি পাম। একচনীয়া পট্টাটো এইটো 1 বছৰৰ কাৰণেহে, ningkan isi an mati lake. Laso ningkan isi apatta, eksonia patta aphan ke itum miyadi pinchong ni. Miyadi pinchongche pulote lake ningkan isi kejutlo ta value avelo lake jutkok. Ningkan isi chibat bat pu lake. Lasi miyadi kakuri thuji aphan neli hala eksonia patta pen miyadi patta kapinchong thuji aphan ta kodak premium pithu nangji pu tok thudet. Neli patta ka conversion pule hala abang. Eksonia pen neli miyadi patta kelong thu nangji aphan ta ako town area along abang ke lata 10% premium pithu nangji. Anke lata Jirikindeng town along le ador si lakh 10 pulo tangte, patta kelar ahut ako ilitum 10% pi nangji pulote lata achiri tin apharman ilitum lakh 1 pithu nangji. Anke nangli hala premium first pilo nangli lakh 3. Ako lapu patta kelar ahut ako lakh 1 pulote chiri isi along le ador anke lakh 4 le-etlo ta. Lapu ke mati alam anke. Lapen abang ke trade commerce, beha bepar kachoklem atum abang ke lake 20%. Beha beparor jibilak mane dukanor heri, তেওঁলোকেতো আকৌ 20% দিব লাগিব। তাৰ মানে কি? 10 লাখৰ 20% মানে 2 লাখ টকা দিব লাগিব প্ৰত্যেক বিঘা মাটিৰ বিনিময়ত। এতিয়া আমাৰ ধৰক দাদা, ৰাউত দাদাৰ ইয়াত 1 বিঘা মাটি আছে, তেওঁ এতিয়া হোটেল চলাই আছে। তেওঁ ধৰক পট্টা এপ্লাই কৰি পেলাই 1 বছৰীয়া, একচনীয়া মাটি পট্টা পালে, এতিয়া তেওঁতো ম্যাদী কৰিব লাগিব। সেই ম্যাদী কৰাৰ সময়তো আকৌ তেওঁ 20% দিব লাগিব। তাৰমানে 2 লাখ টকা 1 বিঘা মাটিৰ বিনিময়ত আকৌ দিব লাগিব। আগতে 3 লাখ টকা দিলে পট্টা এপ্লাই কৰাৰ সময়ত, পট্টা পোৱাৰ পিছত আকৌ 2 লাখ টকা দিব লাগিব, তেতিয়াহে আমি ম্যাদীটো পাম। তাৰমানে প্ৰত্যেক বিঘা মাটিৰ বিনিময়ত আমি Nangpi pen rat along klem, sel along keklem, satu nangli inglai tangho ke hai, pen kono sot dun thak si Teron tangho ke hai, pen Pu Ronghang tangho ke hai, pen Timung tangho ke hai, kono thak si dak Pu Thangchu tangho ke hai, lapen rong pen kevang rong asar, asar, lapen kar asar, rangke, isu basa, sar basa, lapen sorkari sorkamar, neli nangtum aphan neli aphan alam aphan thek ko nangtum aphan suri suri akardom pajirlo kardom. Neli lam than ove, than ove thekthe bonta neli aphan nangparjap, neli mati neli ta, neli ta nangkoklo lasi. Ahok lo, nelitum dak Jirikindeng ahavar town declare pi pu ta neli lang than neli thelo alang. Neli aphi aphi pidun ason neli mandetlo, mandetpo. Ilitum aphan ahok sorkar pen nangketok pidak do, Songbidhan along. Nanglitum ta mobile along charge me Article 243 ZC pu along si ketok do, ketok dak dokok. Je ilitum ahok, itum ke apply si apply dolang. Mane itum aphan town committee nangpinon dak aron ke, itum ketok do ma, itum apply dolang. Lasi halaso aron hadak nangtok pilo, itum ke apply te pinsi ladak nangpinchong tap mangdet lasi ilitum abangke kroidun thekthe itum rong asar asar pen ke. Athema ilitum rong asar atum jongsi ikroidunlo pulote lapen ilitum si longle phelang han cherai kacherai itum lo apot labangke ilitum pangbo lo. Lake nangli le ketu nangji, neli angton si ketu nangji. Lake Nepali avelo, Bihari avelo, jokta avelo. La town committee si nangbohai lo pulote lake itum ke pithai nangpo. Lasi neli pudam abangke ilitum jitu akemang karap pen la rong asar atum akemang ba la tribal tribe nerkep ilitum chelangpet pen ilitum kehang kemang akam, Traditional Village Development Council pu la non lo, lasi chundappo lata, lasi hala chunlo pulote ilitum direct Delhi pen mate hala central government masi ilitum along TVDC along si poisa nangrup. Lasi ilitum rong rup dak TVDC, dak bang pharo, bang 3000 under.